Alright. Alright. Yo, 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 yo. Hello. Lipot-lipot na talaga ang pag-aaga. Di, Paskong Pasko na talaga. Good morning. Hello, hello, hello. Hello, how are you? How are you? How are you there? Good morning. Welcome sa programang Morning Hirit sa GB. Good morning kay amigong Ray Aguilar ng Bicol University. Maray na aga, amigo. Kumusta lamang kita dyan? Enjoy. Ray Aguilar, ang idol ng mga kolehiyala. Ang lalaking malakas ang sex appeal. Guyog-guyogon mo yan. Kumusta, amigo? Kumusta lamang ang satuyang aldaw? You a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, inang kong si Edad. Inang kong si Edad. Prospero año'y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año'y felicidad. Hoy, dyan na banggi ha. Dyan na banggi tabi mga tugang alasay sa Albay Astrodome. Gigibuhon ang satuyang Pastores Bicol 2023. Atod po sa Indo mga tugang kan Department of Tourism Regional Office number 5 sa panginginot po ni Director Herbie Agua. Kasabay po dyan mga tugang ang Provincial Government of Albay headed by Governor Edsel Lagman, Grex Lagman. Sharing man po kasabay mga tugang dyan ang City Government of Legazpi sa panginginot po ni Alcalde Geraldine Rosal. Yehey! Kumusta lamang ang satuyang aldaw? Kumusta lamang ang satuyang aldaw? Sisipan mga ay marataho na talaga gabo. Gero na inutang ko ngunyan si Kagawad Chito Baldo, si former City Councilor Chito Baldo. Gero na inutang ko ngunyan aldaw. I-text po sa tuyang mga birthday greetings habang kamo dyan mga tugang nag-Jim's Coffee. Ngunyan tabi mga tugang na malipot-lipot paboro bagong panahon, nag-ura nag-iinit. Mas maray mga tugang napakusuguntang sa tuyang immune system sa pagitabi din pag-inom mga tugang nin Jim's Coffee. Sa pagitabi din pag-inom nin Jim's Coffee dyan po sa sendong mga harong. Dapat may mga nakaista kita permi na Jim's Coffee. Tangani po na ayos ang satuyang aldaw. Kaya po mga tugang ang Jim's Coffee, gwapuan ki pigapo na agaricus mushroom, maray pong antioxidant para po sa pagpakusog kan sa tuyang immune system, para po makaiwas kita sa cancer dahil lang po sa polysaccharides kaya yan. Igwa yan ki kuan, igwa yan ki pigapo na twin pack. Dati mga daro-dara ko lang sa shade. Ngunyan po mga tugang may twin pack yan. May twin pack po yan para po mga tugang mas lalo na maka-avail kita extra, di ba? Pag naka-Jim's Coffee ka, mga tugang, the best ka na. May plus ka na po sa life. May spirulina yan, may ganoderma. Param na yan indo. Nakapagpapakusog mga tugang kan sa tuyang immune system. Alright, sige po. Tumay mga travel dyan ha. Ingat-ingat po kita sa pagmamaneho ha. Lalo mga tugang igwa na naman ha. Igwadaangon yan ki mga ining walking influenza. Dakula ining concern ta. Mga tugang sa satuya tabi na sa diri ha. Alright, Jimmy nasalita. Mga tugang aramon tapuan buena manong report. Hali po dyan sa luwan. Jim, good morning Jim, pasok. Yes, Bibi, maray na aga sa mga para antabay niya to. Alas 4:20 sa hapon, kaso hapon.
nakaresibi ni notisya si Sir J. Acuña an point man kan DPWH sa mga tinampo digdi sa 3rd District kan DPWH kung saan an informasyon nagsasabi Na? na igwang nagwara Iraq nagkururiyat na mga quarry materials siring kan baybay graba sa National Highway sakop kan Basod, Sitio Basod, Barangay San Rafael, Ginubatan. Natural hali ini sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Pag-abot sa Maharlika Highway, dahil maintindihan kung ano ang diferensya na nagluho gayod sa truck, Oho. nagkaurula sa tinampo, kuriyat, ang mga baybay sa highway. Oho. Natural, delikado sa mga motorista, Natural. na mga makaskason pati mga nag-aaragi digdi. Oho. An mabuot na Sir J. Acuña nagmobilize Di kan naman sa iyang paro ka nakaula ka na nagulan dararan ninda. Habang nagadalaga na. Ba't itong hanapon magpalimpyakan magpayong pasigi doon? dahil man an makanuson tawara man ni kahiling. Ay, naay ko po. Yan ang problema sa taon mga tamil di kinakahiling de kimasikaso. Dapat responsable ang kontrak. Di kalaman nag side mirror. Mga na. Ang problema nga ni si ito Iyan ang hapot. nagduman si Sir J. Minobilize sa iyang mga tao. Maray nga nita naisihan man kan MDRRMO Ginobata nagprasipasiring duman pati fire truck. Kung mabanggihan, sure ball may madidiskwida. Aha. Nagrelimpia Kaya ragma. maski si Sir J. Kung di naman dito si Kasuhon, makakuha naman ka ng DPWH. Diba? Malambot baga ka niya. Mabuton bagay ning Sir J. Acuña. Yes. Nakapagsabi si Sir J. Acuña makaurak. Iyo. Totoo. Buda, araman mga mabuot na tao. Kamuruyahon ang kilalaki. Okay, babayi. Ay, luwas na ako kaan dyan. Ang mga mabuot, ay grabe, na-in love kaan. Mga araw ka. Nakamuruyahon yan. Dako lang nadadarakaan. Tama Oo. Tested mo? Ay, ako pa. Kaya pala. kaya pala so... Ako pa. Kaya ako medyo trog pa man si Mrs. Gari okay ako. Makusog ang bot ko ngunyan. Ako pa. Ang problema kung review ni Mrs. naman so Facebook Live. kaya pala so... Maski kuha na. Iyo. Maski gurang na. Miyaw noon pa. Iyon piga po na unforgettable experience. Ayun na sa mo. Memories of life. Iyo. O di, lininigan ni Kuya Jay. So tinampo. Ay, Diyos ko, sana di pigdagnas nung fire truck. Ibon mo na dahil sa quarry, pati fire truck nagresponde. Oho. MDRRMO nagresponde. Pangyayari. DPWH nagresponde. Walang nasa nadigdi dumalagan. So, sa police. Yes. Isa daw ito man na dimalas man na Oho. kabagla man na driver. Ata na nga ni. Mura man nakahiling pati. Yes. Oho. Basta sana nagkahiling na sana, so bye-bye, so graba. Oho. Mura man nakahiling kung si Isay nagdara ka ni Digday. Grabing ka nga ngalasa. Grabe. O ito na. Dahil na inalat na mabanggihan. Takon may madiskwida baga dumaan. Si Isay na maimbestigar ka tao. Oho. Mura na. Grabing mga kuwan na yan. Okay. Tigarautan tinampo. Ngunya piguwagasan pakibaybay graba. Yan. Ya, Jimmy na salita di si Jimmy News. Sabi ni Kuya Chito Baldo, isos alas 3 pa lang tabi nagapangadyi na ako nadai ka magparatardi sa programa. Good morning BP Henry. Good morning amigo. Kaya hindi lapitin ng mga babae. Maraysa na nga ako idol tabako mabuot. Yan ang style mo na Andre. Yan ang mga style mo nga. Mga delikado niya. Mga delikado niyan sa mga girls, di ba? Good morning amigo. Dumang kita mga tugang kay Pading Al Armario. Good morning Pading Al. Kumusta dyan? Morning, pade. Dahil man nagkukulang ang gobyerno kan suporta sa mga paraoma
kundi paraoma na ang nagkukulang unyan para masustineran ang mga pangangaipotang produktong agrikultural. Yan ang nagluluwas sa mga meeting kan mga opisyalis di gobyerno, di partikular sa Albay, lalo na sa Committee on Agriculture ni Board Member Jasim Palmiano. Siring sa mga plano kan National Irrigation Administration o NEA, digdi sa Albay, na mga proyektong irrigation haros tagdad ang second as in third district may mga gigibuhon pang irrigation projects sagkod sa 2025 kantidad 775 million na mga irrigation project and proposal na yun ang unyan ang pigpuproseso kaneya in koordinasyon sa gobyerno probinsyal Kanalbay ni Gobernador Attorney Rex Lagman pasiring sa gobyerno nasyonal. Kung magmaterialize na ang mga proyektong ini, dakulang tabang sa mga paraoma plus iba pang mga ayuda, kaya dahil managkukulang ang gobyerno, kundi ang kulang niyan ang mga paraoma na gururang na dahil ng masaralida. Yan ba yan? Magkaras ka ng informasyon. Digdi sa lawas. Alarmario. Thank you. Rimate na. Para na kita kibalingo, ibo na kamote, ibo na bagas damang diyon nyo, karuga ng bahay. Yung may mga birthday, text na tabi, mga tugang, good morning sa mga listeners.